Yeahh tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah kita aku tetap datai becherita merindang kita enda ngira ni maya enda ngira lemai pagi tengah hari enti ku bisi peluang aku tetap becherita. Ngambi ke kitai sama bela ampit cherita ke diberi orang ngagai aku kebuah aku enggai enda ngenatai ngambi kitai sama bela nemu utai ke nyadi ba aki ini kitai kelia laban diatu utai tu nyau jarang enda nyadi. Bisi nyadi ba rebak ke baru tu nyadi. Enti aku nusi nyu munyi ke bula dinga kita tang enti kita nanya ba kami serumah utai tu amat nyadi nyadi aku bedau ka nusi nya laban tu bisi bekait enggau kami sebilik empu cherita ke nyadi tu. Kami semenua din nadai enda nemu cherita tu. Utai ka tusi aku mayuh utai nya nyadi. Nyah pulai ngagai cherita kitai. Nyadi peninga au penatai aku ke sekali tu. Ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Gisang iya ke begawai tu ngabang ngagai rumah Geluma. Nyadi suba rumah Gelima tu tak semina langkau umai. Tang udah sida ke bepechah ari rumah Jangat desan ditampung panjai sepanjai ke engka sida ke nitih ke Geluma kenu ku cherita. Nyu begulai dia magang nyadi rumah sida iya nyu degaga nyu panjai lebih agi maya entun ke bisi udah ngenatai kediri kiya nyu diintu manah. Tungkat manah rumah nya dia laban sida sigi ngering kediri ngintu gawai kira berami bebuti ngasa amat dia sekali tu bamat amat nya enti utai nya ulih kira baka ka bunuh sida tu ngayau reti tu deh tang tu utai ke nerubuk baka nya nya gaya begawai gaga sida tu ka bebunuh deh. Tang sida tu enda ngena chara terang laban sida iya agi takut ke gisang. Enti nya alah baru sida ka nyengala nemu ku dia ti enda alah enda meh. Aa nya tu kebuah chara tu gaga maya gawai baka nya. Kenu ko. Nyo nama de orang ke rumah nya ninga jaku lalu dekelalu ke tuai rumah Geluma. Kenu ko. Gaga mega tempat jari laban manah deh. Enti nitih jaku ajar jaku padah iya maya ke begawai kia manah amat. Tang taja pe nya manah. Orang rumah janggat enti iya aku baka tuai rumah janggat tu sigi enda dasuh aku nembiak aku ngabang kia. Tang sida tu alah baik gisang. Gisang kebuah ngemai ngambi ke nemu pengawa sida dia laban gisang nang sigi udah dipadah ke kumang utai ke ka nyadi maya ke begawai dia. Tang taja pia gisang enda ngelak sida ba mua enti utai nyadi. Pia deh ko nya. Nya nama deh maya ke begawai dia kenu ko cherita menyadi gisang Lukas enggau Mengga. Baru udah muka kuntau ninga tebah sida agi ke jaku lalau te manah bebuti nadai tagang pia deh ko. Nyadi udah menyadi dua iko kenu ko cherita dia meh Gisang tadi lalu ngiga sida ke bukai serumah dia. Iya lalu ngasuh sida taji, sida bata, sida sana. Kenu ko buka bungai amat kurang lebih bungai sida tu. Nyau ka sebaka magang-magang bungai ke dibuka sida iya. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya sida tu tadi kenu ko cherita. Alit endar ati. Laban bungai sida tu tak sebaka magang-magang, manah magang-magang. Dep pelaba ke endang siku guru guru ke ngajar sida tu. Pia deh ko. Tang enda nemu sapa bagi ke ngajar tang endang sigi siku pia. Manah bungai sida nya tadi. Nya meda baka nya dia Megisang lalu ngangau. Bah! Unggal. Pia deh ku iya bejaku enggau tuai rumah Geluma. Manuk sabung bala pengabang udah danjung. Udah muka bungai magang. Laban munyi ko dek tadi unggal tu bebuti betundi nadai betagang anang aja belaya. Nyadi tu nyuka meda ni manuk sabung dek unggal. Buka bungai ke kitai guai ke main bukai ga legi. Pia deh ko Gisang. Ooh amat pia deh ko Geluma. Meda bekenya Geluma lalu ngangau ka Antun. Endang orang ke lama suba. Orang tempat jari magang kenu ko. Tak Antun ke dikangau ke. Buka bungai meh Antun kenu ko cherita. Nya amat bekenya ga bungai buka iya rapit. Tang meh kurang lebih ga enggau enggau bala sida Lukas sida Mengga nya tadi deh bela pengerapit bungai Antun nya tadi. Kitai ingat ba rumah sida Geluma tu nugung makup jelui suba bisi tali enggau pulo bisi dia magang. Semina maya ke begawai ngagai sida Gisang aja orang nya enda enggau. Tang ditu bisi laban kenu ko Geluma ngambi ke bisi nulung iya nyaup ngintu pengabang ke datai ngagai sida kia. Orang nya endang diau ba rumah bilik Geluma. Nyadi nama deh udah Antun iya lalu ngasuh tali. Udah tali pulo kenu ko. Udah nya dia meh Antun laban ke ngelala Gisang. Udah kami tu unggal. Udah tiga ga kami tu. Kita ga pia deh ko Antun. Aku pan udah memuka bungai tadi. Enda patut ga dek enda unggal dek ngepun ke ngasuh bebuka bungai tadi. Ukai aku ngepun unggal. Nyadi aku tak ninga tabuh kita nya. Tak manah enda sayau tabuh nya, nya kebuah aku nyau ngasuh madik aku Lukas enggau Mengga muka bungai tadi. Pia deh ko Gisang nyaut. Nyadi kangau ke siko da bala kita. Udah nya legi baru aku pia deh ko Gisang meda bekenya dia meh. Antun lalu ngasuh Nugung muka bungai. Kenu ko cherita, Nugung tu maya ke buka bungai iya endang sigi merati ke Gisang belama-lama. Enda nemu kitai nama kebuah iya tak enda merati ke orang bukai tang orang ke diperati ke iya tak Gisang belama. Bisi kebuah tu. Nyadi kenu ko cherita tebuka bungai tu. Enda entu nyengala ndal bungai buka laban mata iya endang sigi semampai malik ngagai Gisang. Nyadi ambih dulu sembah iya kenu ko. Nyadi Antun pan tekenyit meda bungai ke dibuka nurung. Tak enda entu nyengala tak dudah ke ngapa. Nai nama ti bekenya deh Uang. Nama ngelama tu manah enda bungai deh. Malu kitai pia ko Nugung enda munyi ninga Antun ke munyi nya. Iya ga tu meh rumah ke endur Antun tu bebini kenu ke cherita rumah Belingan. Nyadi Nugung makup enggau Jelui tu manuk sabung nya manuk sabung Belingan. Nyadi nya endang sigi orang ke pandai bekuntau tegal kering enti bepantap. Nya Antun tu nyau alit ati meda bungai tebuka iya. Tak balat enda nyelai deh. Enda baka ke ngelama tu pia deh ku iya. Nyadi Nugung ke ditanya Antun te enda nyaut semina mata iya tak enggai nyau ari Gisang. Neh. Nyadi udah nya kenu ku cherita Antun lalu bejaku enggau Gisang. Ngah. Udah kami bala ari aku unggal manuk sabung kami pan udah. Dek ga unggal pia deh ko. Antun. Em aku enda ibuh dasuh kita unggal. Pama ninga tawak munyi, ninga tabuh orang tak manah sigi pansut meh aku. Sigi baka tadi ke ngasuh orang ke bendar endang sigi aku ke ka deh. Pia deh ko. Gisang kenu ko cherita. Nyadi tetabuh sida dia kenu ko. Umbas iya ga penyampat tabuh sida dia Gisang lalu muka bungai kenu ko. Bungai buka Gisang nya amat nadai kala dipeda sida dia. Nyadi utai ke dipelajarka bala sida Lukas sida mengga enggau sida serumah sida semenua bukai enda sebaka enggau nya. Laban bungai lain ke dajal Gisang kenu ko. Nyadi sekali tu kena iya dia tak lain gi bungai iya. Enda nemu kitai nemu nya rimau beranak nemu nya rimau berantai enggai bula kitai nemu nya elang betawi tai iya ukai muka siti bungai. Kenu ko dia meh Antun tekenyit ne amat pandai iya tu bekuntau mayuh ne bungai dajal pia deh ko. Nyadi iya ke muka bungai tadi ngepai-ngepai jari iya deh minta orang nangkup minta orang nyatup dia kenu ko nya tak ngepai-ngepai. Nyadi jari iya ke ngepai-ngepai tadi endang sigi ngepai ngagai Nugung, Makup enggau Jelui. Agi ka ingat-ingat Gisang ke mua sida tu udah kala meda. Pia deh ko. Tang iya tadi sigi empai ka berengkah belaban enggau orang nya ngepai-ngepai aja tang meh kenu ko cherita Nugung anang ka mansang nyu majak ngelindung mata diri tak nyeling-nyeling aja nyu baka ke nyeling ka nguntik gisang iya neh takut deh kenu ko. Nyadi udah gisang nya badu muka bungai nama deh sida iya bela belabuh baru ngirup lalu ngira ka ngiga main bukai tang Nugung Makup enggau Jelui lalu berandau. Sida tu bekedumu-bekedumu kediri kenu ko. Tang taja sida tu bekedumu kediri. Antun ninga utai ku sida iya laban sida tu te enda jauh duduk deh. Nyadi agi ngelala orang ke muka bungai nya tadi diakup. Pia deh ko Nugung. Lapa ingat aku asai iya. Pia deh ko. Nya enti deh ingat bekeni asai ati deh meda iya. Nya orang ke ngalah ke rumah kitai suba. Orang ke ngangus ke rumah lama kitai. Orang ke nemu bala kitai suba sigi iya nya. Iya nya ukai utai laban nya antu nya. 10 iku baka kitai tu anang meh kiya. Pia deh ko Nugung bejaku enggau sida tiga enggau Makup enggau Jelui sida tiga bekenang tadi. Nyadi Antun ninga kenu ko cherita. Au udah kala dalah sida tu. Angka nya sebedau Antun bebini kiya nya rumah sida tu udah kala dalah kiya nya. Kenu ko Antun laban ke udah ninga utai baka nya. Antun mupuk lain meh meda nya laban iya empu udah ngasai maya ke bibat ba rumah sida au gawai gawai ke dulu ke ditu ba rumah sida Jangat suba deh. Nya. Dia sida iya udah ngasai kenu ko cherita. Nya. Nyo nama deh dia meh enda nemu utai ko orang meh akih kitai geluma tu. Iya lalu nanya Antun, Bah, bekeni ko kitai sekali tu? Buka kuntau deh manah kitai ngaga bibat dulu. Kada bala ke agi regas enggai ke bala kitai nyu mabuk magang agi angka alah tumi sida iya enda alah laban iya benung kitai ke agi regas tu. Aa ditu anu kitai mantai kia pia deh ko Geluma ne nya. Nyadi kenu ko cherita tali enggau pulo tu empai kala meda Gisang. Nyadi nya meh keterubah iya meda orang ke nama Gisang ne pendiau enggau pengering amat kering pia. Tang depeda seduai kurang lebih baka gaya seduai iya ga ka memit ga ari Antun, Antun tu besai. Nadai entu nusah utai nya. Pia deh ko runding seduai iya. Geluma lalu nanya bala sida dia, nanya sida tali sida Antun, bah kati tau berengkah enggau main ke ka degaga kitai tu nyadi ngering diri kita. Laban main kedua kali tu bibat tu. Ingat ke jaku aku enti iya asai tak alah keremuk kita. Nyin gisang nya orang bukai nibuh. Pama gisang nya udah tengelam sida ke bukai sigi nadai berani agi lagi. Gisang nya dek peruk enti alah tang enti enda alah anang ah anang ngena chara nya enggai ke kitai temu pia. Pia deh ko Geluma betusi tusi enggau bala sida Antun dia. Kenu ko cherita Antun udah ninga jaku Nugung nya tadi nyau bisi berinzul mimit iya. Nya. Tang taja pia ati iya sigi amat ka meh. Amat ka nembu gisang tu mayuh ke sida tu. Nyadi kenu ko tali enggau pulo laban dua iko tu enda kala meda pengering ke dibantai ke gisang tang maya gisang ke muka kuntau amat pandai dipeda. Empai temu mah enti besaup, enti besatup. Pia deh ko. Enda ibuh iya dua. Siku aku aja. Angka meh bisi anang enti nyu menua ngelaban nya sekali. Enda patut nya bangat tak liat enda bangat tenda alih pia deh ko tali. Tali tu enda segamat kering kenu ko nya. Nama deh. Meda bekenya kenu ko gaga mat ati aki kita geluma tu suba. Madah kediri bisi peluang tudah tu pia enda iya aja angkat ila tebalas mati empading ila pia deh ko iya. Nyadi iya endang sigi ngarap ke tali enggau enggau pulo nya nyadi antun tadi nyudah ka tenul tenul peda iya. Dia meh sida eh lalu ngira main bibat da nya nya. Nyadi kenu ku cherita orang bukai ke dulu enggai enda ngumba enda nya dasuh bibat. Nyadi bala ari rumah janggat laban Gisang sigi nemu orang nya bisi dengki enggau orang rumah Geluma maya ke bibat iya sigi enda ngasuh orang nya enggai ke tumbuh tau berekak tumbuh enda tan lagi. Tembu orang rumah janggat nya pia sida ribai deh sida andam sida sigai nya enggai ah. Tang iya ka nguji ngemai bala iya. Kenu ko nyadi orang ke dasuh. Gisang nya dulu mansang nanam diri. Orang ke ka bibat deh, bibat labi, bibat lengan, macham utai ke bibat kenu ko. Iya nya tak taji. Taji nama iya tu. Nyadi nanam diri taji. Tak belaban enggau bala sida jegai kenu ko nya. Ingat kita jegai tu. Jegai tu apai bacha. Iya ke dasuh meri pengaruh ngagai Gisang suba. Anak iya nya, bacha nya, anak jegai tu. Nyadi jegai lalu nya tup taji kenu ku. Nadai mesa. Jegai laban taji, laban taji tulang ke agi nembiak agi. Jegai tu nyudah bisi anak. Nya kati ku enda. Enda nadai mesa. Eh tempiak jari ka. Bala sida Gisang, bala sida ari rumah Mancho, bala sida ari rumah Nuga kenu ko rumah Empaga tempik jari magang-magang gaga ku nya. Bala ari sida iya menang. Baka ke ngelaban orang empu rumah tu deh. Kenu ko. Aaa enda lama udah nya gunung ga suah iya angkat. Laban orang nya ke empai buka kuntau tadi sida luka sida mengga ke buka. Nyadi tu main siti tu. Bala sida iya, angkat gunung, angkat ga umpang. Umpang tu endang sigi orang ke begulai enggau sida jegai suba, begulai enggau apai empading suba deh geluma nya. Angkat. Amat enda entu nyamai ga gunung laban umpang kenu ko umbas iya ga umpang tu. Nyadi taja pia enda ga umpang tu berani tenunguh tenemu ke iya deh laban kebuah enda berani. Nyin utai deka nangi sida iya orang nombor satu nyin gisang nyin. Enti tumbuh tak ngelempan siko nya sida iya enda sigi temu laban gisang pia deka kira nya kebuah enggai nganti nyau gisang alah lagi nya baru sida iya ka bekenya ko iya. Nyadi angkat siko belaban enggau lulut ga angkat bata tadi alah ga tudah bata tempik jari ga bala sida. Tali sida pulo kenu ko gaga ke bala sida menang bala sida geluma. Nyadi meda baka nya udah nya kenu ko sida iya lalu ngasuh nugung, nugung manuk sabung ke ari rumah Belingan suba tu. Kenu ko ngarut ngasuh nugung mansang kia. Maya nugung ke mansang tu endang bibat amat amat. Mansang ga Lukas dasuh Gisang. Kenu ko cherita bela enda talah ke pangan diri Lukas enggau Nugung. Meda baka nya makup asuh sida mansang ngasuh menga ga Gisang tu tadi. Belaban seduai nya bela enda talah ke pangan diri kenu ko nyadi nyu dasuh magang ke ga manuk sabung ketiga iko nya tangkup orang bukai alah bala Mikai tu tadi deh laki gadau alah ari jelui nya laban pama iya bela tuai enda entu tan ga laban bala sida ari rumah Belingan tu. Tau ukai semua orang nya enggau enti kitai ingat nugung makup jelui orang ke manuk sabung rumah Belingan suba ke bisi enggau ngagai rumah sida Geluma kia. Udah magang nya. Nyadi dua iku manuk sabung menang, siku alah. Meda bekenya Antun lalu angkat, kenu ko cherita. Angkat Antun tadi, iya lalu milih kediri. Iya enda nunjuk ke Gisang laban udah suba iya ngelaban Gisang. Iya ngelak ke tali enggau pulo. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh tak dipilih iya bala ke ari rumah Nuga Asun kenu ko. Ngelaban iya nya. Nyadi Asun tu anak biak ke ba rumah Nuga ukai entu biak ke nya. Anak biak rumah Nuga, anak biak rumah Nuga ukai ne biak. Rayat pia iya ka agi. Rayat rumah Nuga tang nya pan umas iya ga lalu besatup enggau Antun. Tak enda nyamai laban Antun deh nya. Kenu ko amat pama meh Antun sida tempat jari magang lebih agi sida tali. Kenu ko cherita nyau ke puas dia meh sida eh ah tang ngiga orang ke pama agi ari kita nya. Ari pengabang. Laban iya ke angkat sekali tu nadai bukai kangau kami enda sigi manuk tamat kami menua tu. Pia deh ko Geluma tadi. Nyadi dikira sida iya tali nya meh seduai pulo nya ga laban tuan udah suba. Nyadi nya dikira enda sigi orang ke pama agi kenu ko. Aaa nama deh meda baka nya. Bala ke bukai nyut keleput laban ninga orang madah ka nyabung manuk tambat sekali tu. Nyadi enti kitai bukai nadai awak ka aku ga pia deh ku Gisang. Gisang lalu belubah jalai ke tengah ruai kenu ko nama main tua debai deh dulu. Pia deh ko. Gisang bejaku enggau tali. Amat tali mansang tadi. Meda tali tak mansang kia kenu ko. Ka bebesai agi merangkau tali tu. Ari Gisang. Tali lu madah. Ih. Tak bibat meh tua tu. Pia deh ko. Ngana tumbuh tak bibat. Uji tua tak bibat lengan dulu. Pia deh ko Gisang. Au. Pemai dek meh. Pia dek ko tali. Naa nama deh tak betanam gisang lengan iya. Tekasak kaman nya sedia deh unggal. Pia dek ko tali. Em udah tu sigi lama udah sedia. Pia dek ko gisang tak paut gisang kenu ko cherita. Peda amat tak ngai nginsit-nginsit liat amat kering amat lengan tali tadi. Udah deh unggal. Pia deh ko Gisang ko tali nanya Gisang laban bendar amat Gisang nyu migi gil iya maut enda nginsit. Enti deh udah aku ke maut tan ke ngedek. Pia deh ko tali udah unggal engka iya meh ku tadi. Pia deh ko ngering deh. Pia deh ko Tali. Iya mutai tar paut tali peda tak lemi neh tak rebah tak nadai beleman tali maut enggau gisang dia sida lalu tempap jari iya lalu bekijap mata enggau tuai rumah geluma tali nya tadi huh ulih pia ku iya nya gisang udah nemu gisang nya tadi ngelemi kediri laban gisang tu sigi udah nemu pengawa sida iya. Nyadi tali lalu bekijap mata enggau geluma. Dia meh tali lalu madah bibat sekali sekali tu. Tak bibat tu bempa-empas tu. Sapa leh. Sapa pedih. Anang pedih ati ngagai pangan diri laban sigi baka kitai bibat. Tu nitih utai ke dipadahka tuai rumah ditu tadi sida geluma nyadi buti tu nadai tagang kitai ke bebuti tu. Tang anang aja belaya. Pia deh ko tali au. Pia deh ko gisang. Nyadi kenu ko cherita. Tali udah gaga amat ati. Tuai rumah geluma udah senang ati Antun pen pia meh orang bukai baka nya magang dia. Laban meda gisang maya ke bibat lengan alah tak lemi. Depaut tali. Ti den sepe pia deh ku sida iya. Nya tali nembu ke deh. Pia deh ko nya. Sekali tu amat tak bibat bempa empas bai nya. Aaa nama deh. Tali sigi ngira iya nadai beleman nya lagi. Enda lama kad ku sai ke amat. Ngambi iya nemu aku. Pia deh ko tali nya. Nanam diri deh unggal. Pia deh ko Tali. Au unggal. Anang udu unggal. Pia deh ko iya. Enggai ke nyau luput asai asai kitai ngempas pangan diri. Pia deh ko Gisang. Nya meh tu bibat unggal enti enda udu nyu anak mit bai bibat. Tat ke enti utai pedih aku bekenya meh enti pedih laban dek tat ke aku. Pia deh ko Tali tadi nya. Meda bekenya kenu ko cherita Tali lalu nguji nangkap Gisang. Sekali mia ka ngempas ke Gisang sepi nyuasai ke maut tunggul. Tadi andal-andal ati iya. Nya meda bekenya apu pia deh ko Pulo nama nya tak enda nginsit nya unggal. Pia deh ko Pulo nanya Tali. Tali pen tepelut naka mata kenu ko. Nyadi ukai tak tepelut jana dia nyelaban temerap siko nya tadi deh. Deberap iya Gisang ka dempas ke Gisang pemerap iya. Nyadi mata tali nya tepelut, tepelut deberap Gisang nya. Nya berap Gisang asa amat. Meda baka nya salah utai tu pia deh ko Pulo nemu Pulo tadi. Pulo lalu angkat kenu nyaup. Tudah tali. Nama nama da angkat meh tadi deka tung iya dua iko nya. Kenu ko cherita nyadi betul endal maya iya ke ngatung dua iko nya ke benung beberap Gisang lalu ngelemi kediri ka meda ulah sida iya. Ngelemi kediri Gisang tadi tedempas ke pulo peda merengung Gisang. Lama merengung lepa pia deh ko ati iya din. Iya lalu. Ngulang nya baru ka tembu ke nya sipak macam tendang endit iya udah nya Antun lalu enggau kenu ko cherita nadai ga asai baka nya pia nyadi orang bukai tadi lalu ngerara kenu ko anang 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 umas nya pia tu kitai ukai bebunuh tu pia deh ko orang ari rumah Empaga tadi ukai bebunuh kitai tu orang rumah Manchok ngerara magang ga kitai madah bebuti tadi nya ku enggai meda kita bebuti main kasal baka tu. Kami nadai mantai ke main bebuti baka tu enggai ke belaya pia deh. Nyadi bala ke ari rumah Janggat meda Gisang tu udah rebah nyu udah dendit orang sida lalu mupuk nyurut diri empu ko enggai. Sigi temu sida bebunuh tu. Laban nemu ulah Geluma endang sigi jai. Kenu ko cherita nya sida nya nyurut kediri. Nyadi kenu ko cherita meda ke udah baka nya. Sida ke ngerara nya tadi, bala sida nugung makup jelui bela bambi ke sangkuh magang-magang nya lalu ka ngelaban sida nya dia. Nyadi Gisang nya udah nadai gaya da peda sida iya. Tang sida nya ke ngambi sangkuh laban Gisang nya tak lemi nya udah merengung ka ngentum ke sangkuh ngagai Gisang empai ka ngelaba orang bukai. Dikira sida orang bukai nya enda delaban diatu pan lama laun ulih meh. Gisang nya tembu ke dulu pia deh ko. Nyadi geluma lalu tempap jari sepi asai deh tu baru iya tebalas pemati empading. Pala deh engkah ba aku nya ila pia deh ko iya gaga amat nya. Orang bukai udah tekeleput magang meda gisang nya udah rebah dia nya. Nyadi tali pulo perlu bela ngambi duko meda gisang nya udah ditendang disipak dendit udah merengung. Kira ka mumpung pala gisang. Sida iya lalu bambi keduko magang-magang kenu ko nya laban ka besaup deh. Udah nya baru ka ngelaban bala sida anembiak Gisang nyin. Pia deh ko laban orang bukai nya anti Gisang tu udah rebah dia sigi ulih. Enda iya ulih sida dia Begagai ke rumah meh. Pia ko tuju sida tu tadi. Gisang aja ka tembu kelu sampai dep peda putus pala iya. Nya baru tau ngelaba orang bukai. Anang guai ngila orang bukai saga agi gisang empai mati. Laban nya nyadi ke penanggul besai. Pia deh ko Geluma tadi. Ya. Nyadi kenu ko cherita Geluma iya enda ngambi duko laban iya nemu sida tali sida pulo sida nugung makup jelui tadi udah chukup. Nadai ulih ngelaban agi gisang nya. Lak ku nya mumpung. Tang pala iya sigi dibun empading pia deh sigi dibun apai empading geluma pia deh kena ngingat ke bebalas mati anak suba laban uko. Nya tuju sida tu tadi. Nya nama deh sida lalu ngambi duko. Sekali meh sida udah ngambi duko ngemai sangkuh baru ka numbuk ngagai gisang ke garing-garing. Gisang nyo rinyik-rinyik ketawa angkat Gisang. Em. Udah nya kita. Pia deh ko Gisang. Meda sida meda Gisang nyo angkat. Kenu ko cherita nyo nanya ke pengudah ngan sida iya. Dia meh bala sida nugong kenu ko enggau ati takut bela sertai numbuk sangkuh ngagai Gisang magang-magang bala sida tali kenu ko nya. Tang sangkuh anang ga ka masuk betumbuk ngagai Gisang bekilung mata sangkuh nyu begelung kenu ko meda ba kenya Geluma ukai main jaku Geluma tu tadi apai Empading umbas kita belaya umbas pia deh ku iya anang belaya kita aku ke ngangau kita begawai kitu ngemai kita berami ngemai kita bebuti ngemai kita betundi ukai ngasuh kita belaya pia deh ku iya tang sida nya tadi kenu ku cherita udah tekeranjur bepantap betumbuk enggau sangkuh dia. Nyadi tali enggau pulo udah meda sangkuh sida nugong sida makup jelui enda masuk. Tali enggau pulo ngelari kediri. Nyadi orang ke agi ngelaban dia Anton nugong makup enggau jelui kenu ko enggai nyadi kerari laban Gisang nyudah ngelaban sida nya. Sigi nemu Gisang sigi nemu Anton tu ngaga hal laban Gawai ke dulu ga ditu iya nya ngepun ka hal dia pia ne ko. Nyadi nama deh Gisang lalu ngelaban sida nya tadi. Nadai berasai kenu ko cherita Nugong, Makup, Jelui enggau Antun Rebah. Nyadi Tali enggau Pulo nyu udah tapu-tapu seduai nya ngelari kediri laban amat enda alah mata seduai empu meda ukai tak tusi-tusi orang sekali tu. Ngelama tu utai tusi orang Nya seduai apan enda kala meda Gisang, tu keterubah iya meda Gisang ukai utai delaban antu Gisang pia deh ko. Nyadi Nugong, Makup, Jelui enggau Antun udah mati dia. Nyadi pia mega Geluma. Nya aku enda ngasuh kita macham-macham enda ninga utai ke padah ka aku. Bebuti betundi tau tang anang belaya. Pia deh ko nya. Nyadi tali enggau pulo udah rari Nugong Makup enggau Jelui Antun udah mati dia. Nyadi Geluma lalu bejako enggau Gisang. Pia ngaga sida iya unggal. Sida tang enda mending ke jako kitai. Aku enda ensayau ke dek munuh sida nya taja penya bala. Pia deh ko Geluma. Laban sida enda mending utai ke dipadah ke aku. Aku enda ngasuh belaya, sida ka belaya. Neh. Aku ngerara sida enda mending tadi. Nya iya baka nya enda aku nesal deh salah sida iya nya. Kapa enda deh. Pia deh ko ngambi sida nemu jera udah tu ila badu ngaga hal. Pia deh ko Geluma bejaku nemu amat Geluma tu. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh udah baka nya nadai ngawa unggal. Taja pen utai beketu nyadi enda maku jera ngabang ngagai kita kitu. Taun dudi ila agi ka asai unggal tak empai entu berasai enda betundi bebuti enggau kita ditu. Nyadi taun ke ka datai unggal gaga deh beketu baru uti tundi kitai ngambi ke nyamai agi ga berentak agi ga bebuti betundi. Pia deh ko Gisang, Gisang udah nemu enda alah deh pelalai ke Geluma nya pengawa iya. Udah temu Gisang, Gisang bisi orang madah kati ko enda deh. Nyadi kenu ko cherita bala sida Gisang lalu mulai kediri charut enda enggau berami dia semalam-malam udah utai ke bekenya meri jaku bekenya nyadi Gisang lalu madah ngagai bala sida iya, sida iya pulai magang. Semua pengabang ti pulai magang tang pala sida nugong sida makup sida jerui enda dikibuh ke udah orang nya dibunuh dia aja. Ya. Nyadi nama dia sida iya pulai jam kitai pun iya pulai. Nyadi peninga cherita Gisang ba tusun ke 29 dileka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 30 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel au minta kita subscribe au anang enda ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita ngambi kita nemu nama pengujung berita ke dibai tali enggau pulo ke pulai tu. Ha ila kitai nemu ba tusun ka datai. Nyadi bala sida Nugong Makup Jelui udah mati Antun udah mati. Tang orang ke rari tadi. Tali enggau pulo. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kita mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.